Happy day, happy day, happy day, ma champion e. Chief guest, muna chun pa minte. Na bon wa ding kom vo. Champion team. Peu vo, peu vo. Oi, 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 oi. Oi. Camera pa chu chu ve no. Video he. Champion goes to CNFC. Yeah! Good, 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 good. Good. Yes. Hoi chu, hoi chu, hoi chu, hoi chu. Good, good, good. Hoi chu. Bui lou, bui lou. Second half ahitan, first half vang kakap man tapon. Tua hi amaho hin goal khum be ding dan kihou a, kei jong lang kan tiltuh chat ding te. Lai hoi ka lungset um dan e. No me, no me. Tu chunga dinga lungset um tah boi len hi ama hi. Substitute na dinga khatvei hung kichim a ka kichep ni uva. Time chei chat la hung lut gu le referee prit ti. Lut ta, lut ta. Hoi ten ball vo. Hello. Hello. Come on, come on. Hoi ten ball vo. Boichung. Masat. Hoi ten ball ta vo. Bro, come, come, bro. Ball ta, ball ta. Khai, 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 khai. Hoi chu, hoi chu. Khai, khai. Hoi e, hoi e. Tua hi 2-1 a ei ga lead lou e tua hi. Leo. 2-1 a lead lou chu na. Na. Kan ball lai kan khum gun nei teu hi. Lungneo hih tau, lungneo hih tau. 2-1 bou bou chu me. Pasal kilungneo thang. 2-1. Ka Boichung. Pan pan thu ya. Mistake chu, amai chu. Hoi e, hoi e, hoi e, hoi e, hoi e. Hoi chu, hoi chu, hoi chu. Ball out. Min khat a khum le in ni khum di. Min khat a khum le in jong khat lha be di chu me. Tua hi second half kipan ahin, Phaileng Kot toh Sijang hin, Sijang hin tu dinmun a hi 2-1 a a lead hin goal scorer hi ahi, ahile tu dinmun a Phaileng Kot langa hin, eiho dinga Paulinlal PR7 kiti pa khong mang khon jaovin ahi. La pakhat hi. Second half chu akipan tan ahi. Ka GoPro hi kiboina khat hi, akizum thei pon hi jeh a. Kei defense la ka pan chu. Keeper, keeper. Offside. Second half, second half final match chu akipan tan. Sijang FC defender pan ahin pe ding in. Phaileng Kot FC defender hon atat ding in. Au nai poi, au nai poi. Jersey number 7, jersey number 7, Phaileng Kot in, jersey number 3, Phaileng Kot in hoi jin, Phaileng Kot in hoi jin. Pe le defender pan block in. Defender pan out langa pe doh tai. Mi na pe doh hi ka den. Jersey. Out. Phailen Kot, jersey number 9. Clear, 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 clear. Good touch. Lai, lai, lai. Tuhin jersey number 9, Bungpi, no, Phailen Kot, jersey number 9, crossing ball in, crossing loipa passing kai jin. Score ball, defender pan. Long time thong na ball. Jersey number 6, Sijang FC changin jersey number 6. Just score ball, langa ye, mang ta. Ape hoi, ape hoi thong. Nita, Nita, Nita! Nita, Nita! Clear ta, clear ta. FC Zeliangrong, FC Zeliangrong, kita clear ta. Keeper! Keeper! Boichung, kou tang, kou tang. Lai, lai, lai. Hei tan, hei tan, hei tan, hei tan. Hello. Boichung, Boichung. Next time. Substitute next time. Na kihat bol thei na lom lom uve. Out ta ve ta, out ta ve ta. Are out kit ne. Long, long, long. Stop, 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 stop. Line, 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 line. Line! Kailut ta, kailut ta, kailut ta, kailut ta ko. Hoi chu, hoi chu, hoi chu, hoi chu, hoi chu. Yeah! Good, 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 good. Good. Yes. Hoi chu, hoi chu, hoi chu, hoi chu. Good, good, good. Hoi chu me, hiti chu me, lung deu le bol dau. Hoi chu, hoi chu ka. Good, good. 2-2 chun, Phailengkot grouping champion, Sijang FCO. Langa goal. 2-2 a goal score, 2-2. Hoi chu. Hoi chu, pang chalu ve. Hoi chu. Sijang FC. I'm just Sijang supporter. Phailengkot FC. Sei keu, sei keu. Uniform kibang kibang ana. Ka thil nge bol ta kei mit mo he. Jersey number 5, jersey number 4. Jersey number 4, 2-2 goal, jersey number 4, goal score. Defender hon, defender koni goal in, goal in, koni alai pa pass in, ball in, CR7. CR7, CR7, ball control, ball in. Goal, ball. out langa. Nice, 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 nice. Down, down, down. Okay. Nom e, nom e. Goal score 2-2. Golang goal in, an peto in, golang goal in, akon defender jersey number 10. Jersey number 10, 5, 5, akon Saikul, 5, Saikul, akon 66. 66, 66, akon number 4, number 4, number 4, number 4, number 4. Cross number 4, number 4. Alai pass, jersey number 7, Hoin. Sijang FC, Sijang, Sijang FC. Sijang FC Hoin. Ocho. Judge pa, judge pa, anom tapoi. Lungset in apam langa um ho, ana hapen dau hitin. Phat tampi um nalai jin. Tuin penalty kick. Sijang FC hon pin Phailen Kot. Bora, bora, lule, lule. Kick jersey number 6. Kholo, kholo, kholo. In ahin nei dia hi in. Video approve in ei tho tho ru chu. Bora. Lungneo ngailou, lungneo ngailou. Jersey number 6, penalty kick, okay. Builou, builou, builou. Builou, builou. Kholo, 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 kholo. Seilou diu. Akichim ho, pressure hat lai tah ahi jin. Goal score 3-2. Sijang FC 3, Phailen Kot 2. Mane ho changin, Phailen Kot, Phailen Kot, jersey number 11, jersey number 11, akon jersey number 3, jersey number 11, achang kit, jersey 11, akon 3, jersey number 11, jersey 11, PR7, PR7 achangin, PR7 akonin, loipa toh kichun out. Hoi cho, hoi cho, hoi cho. Non na bon ru cho. Jersey number 11, alo crossing a ball in, alo crossing pang se um ten out, alo, alo. Cho chu pam langa um ho, kichun chu cho chu. Ahu lo ji e. Lo am da ji an. Pai le ai ma ji de, lut lo de. Tuin, Sijang FC defender pan hin pe in, ahung leng sangin, aloi ho passing pin. Jersey number 4 to Saikul pa kichun. Goal in achangin, goal in, goal in. Goal in akonin, aloi pa passing. Aloi pa passing achang nalai jin. Oh. Goal nalai, ball hu na, pe jin. Kidim dom dom u hite. Phailen Kot grouping sen goal in pe in, Saikul pa changin, Saikul akonin crossing. Crossing nal ta hung lengin, aloi pa passing ball in. Jersey number 11 changin, cross, ape le, score lo, keeper pa nom pa in kitai. Nom e, nom e. Sijang FC, jersey number 7 changin. Aloi pa crossing a ball in, crossing a ball in. Hinla, langkhat a keeper pa nom ta na kimat tai. Goal in, defender pa, passing a ball, passing a ball in, jersey number 6, jersey 6 akonin. Sijang FC 7 achangin, Sijang FC 7 to 18 a kiha ball in. Kali chal. Oh, defender ahin pe do in. Jersey number 6 achang nalai jin, jersey number 6, 66, kiha ball he jing uvin, 11 achangin, Phailen Kot 11 achangin, Phailen Kot 11, ahoin, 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 ama Messi. Messi football hoi to. Saikul pa. Sopi Saikul pa na hoi jin, hoi jin, jersey number, loi pa passing kain, defender, jersey number 10. Hattah in ahin pehdoh in keeper pan. Nom tah in kiman in. Aloi pa passing akai jin, aloi pa. Passing akai jin, aloi pa. Phailen Kot ho changin, Phailen Kot, Phailen Kot achang rai jin. Phailen Kot 11 achangin, Phailen Kot 11 in ahoi jin. Ahoi jin, ahoi jin, ahoi jin. Aloipa passing akai, Phailen Kot achang lai jin. Phailen Kot achangin, Phailen Kot achang lai jin. Phailen Kot, Saikul pan ahoi jin, Saikul a cross in. Cross in ahung le defender no pen ahin pe, Mangpi ahin pe. Mangpi a kon jersey number 4 ham, 6 ham khat. Achangin tuin Phailen Kot achang kit in. Phailen Kot jersey number 11. 11 midfield, achangin midfield a konin jersey number 10, Phailen Kot. Phailen Kot, jersey number 10, number 3. Ahinla defender, Sijang FC pan. Ahinla nom pe in ahin. Kita do ni e. Kata, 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 kata. CR7 le jersey number 7. Saikul pan. Apel. Kiang bol lheh jeng uvin. Vet nom um lheh jeng. Khat lang hon sahdoh tei ding. Khat lang hon. Itile kasahdoh da sa a champion kalah ding. Ti hi. Nom lheh jeng in. Keeper pa nom tah in. Phailen Kot keeper pa nom tah in kiman in. Phailen Kot defender, goal in, goal in achangin. Goal in aloi ho, avelen, passing, aloipa jersey number 10, passing kai in, number 10, akuna 11, 11 kai in jersey number 3. Jersey number 3. Jersey number 3 toh defender, Sijang ho kichun, Sijang ho, jersey number 3, cross kai in, aloi ho. Aloi ho, okay, jersey number 4, Sijang. Just pa anom tapoi. Good pass, good pass, good pass, good pass. Indirect kick. Indirect kick for Phailen Kot Grouping Center. Akisukha koi um ham. Jersey number 4. Paume. Paume, Paume. Tuin Phailen Kot Grouping Center langa sopi Saikul apa. Saikul apa. Indirect kick, four kick ahin pe ding ahi. Isan dia pe don, ana ve hite. Oh, block out. Corner kick. Corner kick for Phailen Kot Grouping Center. Crossing, corner kick hongin. Saikul Sopi pa, Saikul Sopi, hoijin, jersey number 4 down, jersey number 6, Saikul pa, Saikul pa, corner. Six, seven, seven. Vangset, vangphat, kan tu pa, nom, kan tu pa. Keeper pa in pe leng sang John, John in, alang khat a keeper pa in. Aman kit in, aloi ho, koi, goal in, passing a ball in, goal in, aloi ho, passing a ball kit in. Phailen Kot achang in, Phailen Kot, aloi pa, Saikul, aloi pa, passing a ball kit in, Saikul pa, ahoi jin, ahoi jin, crossing a ball in, aloi ho, crossing a ball. Defender ho, jersey number 5 pa, nom tah in pe in. 7 le 10 kichun, 10, the 7, jersey number 5 in. Oh, out lang, ape doh tai. Na thei le le pe ho. Goal ho la ana kichun ho hi, na thei le le pa chan nom le. Jersey number 10 crossing a ball in, defender pa nom tah in ta ni. Lai, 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 lai. Defender ho, Sijang defender, jersey number 66 in. Number 4 passing, crossing a ball in. Number 4 in a day, number 4, number 4, number 4. Number 4 in a day. Aloi pa crossing a ball. Oh! Vangphat tah in. Ana lat man tapoi. Ka chalat vat ni. Out throw. Sijang FC hon out throw ahin sei diu ahin. Koi pen in ahin sei diu ham? Ati thei pon. Jersey number 5 in ahin sei diu le kilom in. Jersey number 5, aloi hon sei pin. Jersey number 4. Jersey number 4 in bicycle kick. Ape le ape khel jep. Au le nga le mangin. Sopi Cycle pen crossing ball in, 307 passing ball in, ahinla defender o changin. Jersey number 11, jersey number 5, 10 changin. Oh, defender o. Oi, mama jing bin. Cycle. Oh! What a catch! Keeper pa chu, what a magnificent catch ahi jing na. Man, mama jing e. Keeper pa, nengcha, bangin am keeper pa. Ahu leng sang, loi pa, jersey number 7 a passing in. 7 to jersey number 10 a kichun. Jersey number 10, 7, oh, oh. Jersey number 7 out throw. Goal in le, jersey number 6 a kichu in. Jersey, out kick. Goal kick ahung hi dei tai. Goal kick ahung kipan kit in. Phailen Kot hon ahin pan kit tauvin. Phailen Kot defender in ahoi in. Defender a kon in jersey number 11. Phailen Kot a changin. Phailen Kot jersey number 11 ahoi. Cross in abol. Loi ho. Nom pen. Nom pen akihoi tai. Keeper pan in pe leng sang, John, John in, defender pan in, tat in. Jersey number Mamang chungin, jersey number 11. Jersey number 11, Phailen Kot chungin, Phailen Kot 7, Phailen Kot chungin, Phailen Kot 7. Goal! Goal, ali kya goal, nung langa goal! Keeper pan jong, ipi a seven, keeper kick han lang hi. Mipi ho jong, ipi ka vet diu ham ti jong chu, ka hethem thei pouve. Tuin Sijang FC a kona goal kick. Defender pan, ahin peh doh in. Leng sang John, John in. Alang khat na keeper pan nom, ka en keeper. Phailen Kot keeper pan ahin save in, aloi pa pass in kai jin. Phailen Kot, Phailen Kot achang lai jin. Phailen Kot FC achang in, Phailen Kot FC. Phailen Kot FC a kona cross in ahung le. Sijang FC, jersey number 7 achang in. 7 a kona loi pa. Beri hin choi bo. Beri hin choi bo. Ai, choi te. Anoi langa volleyball kichim ho jong achol lha jing uvin. Kipa um lheh jing e. Tua hi indirect kick. Sijang FC jersey number 4 in ahin nei ahin. Goal score tu le tua hi 3-2. Goal score ball keeper pan nom tah in. Mengcha bang in kipe le le jing e. Tuin, Phailen Kot keeper pan in peh doh in. Jersey number 4, Sijang FC achang in. Out langa ball le mong ta. Anom e, anom e. Player ho lungding tah in kichim uvin. Japi, mipi hijat hin nangho kichip kive ahi e. Hichun lungding tah in kichim uvin lang. Phat aum lai jin, tun Phailen Kot langa jersey number 10 achang in. Allow crossing a ball in. Jersey number 9 crossing a ball le out langa aleng bangin. Tua hi Sijang FC pan. Defender pan goal kick ahin pe ding ahin. Ahin kisun in, aloi ho Valen. Ahin pe in, Alengsang, John, John in, aloipa, jersey number 6 achangin ahin la. Phailen Kot defender hon aladoh in, jersey number 19 achangin, jersey number 19 a kon in, jersey number 8, jersey number 9, jersey number 9, jersey number 9 cross. Akichai kon ahitai. Sijang fans na um uvem? Sijang fans ho kavei hapen hung peng uvo. Phailen Kot fans ho kavei hapen hung peng uvo. Tuin mipi ave ho kavei hapen hung peng uvo. Sai, additional time 4 minutes. Tuhin Phailen Kot ho changin, Phailen Kot ho chang nalai jin. Sai, additional time sabo. Khat le, pitaya. Additional time. Additional time 4 minutes. 4 minutes additional time. Tun Phailen Kot ho changin, Phailen Kot, PR7 in pen, defender pan nom te in. Ana ting doh in. Out. Tuin goal kick. Sijang FC ho a kona goal kick hung ding ahin. Keeper pan ahin kisun in. Keeper pa in. Aloi ho Valen ahin pe in. Aloi ho passing akai jin. Phailen Kot defender ahin antat in, jersey number 19. Saikul pa jersey number 19. Changin jersey number 19 a kona. Jersey number 19. Jersey number 19. Oh, ho, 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 ho. Chu vang chu. Ken jong kasei thei tapoi. Ana le. Sijang FC defender pachat na um thei uve. Phailen Kot forward striker ho jong pachat na um uve. Corner kick hung leng in. Corner kick out langa jersey number Phailen Kot ho khat in out langa atat mang tai. Tua hi out kick, goal kick. Sijang FC hon ahin pe diu ahin. Kali chalat, kali chalat he. Mipin kiti hi, ki draw hen lang extra time pe kit u le kiti hi. Goal kick, defender pan ahin pe in. Jersey number 19 achangin, jersey number 19 ahoi jin. Jersey number 19 ahoi jin. Oh! Out langa pe mang jeng. Study the game. Game Ref, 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 ref. Ti chu he na. Ref. Ano me? Time stop, time stop jin ha cha. Tua hi Sijang FC goal kick. Defender pan ahin pe in, aloi ho Valen. Ahin pe in, aloi ho jersey number 6 achangin, jersey number 6 in, jersey number 6 le defender ho bichun, jersey number Phailen Kot achang kit in, Phailen Kot midfield 11 achangin, midfield a kon in, PR7, PR7 a kon in, jersey number kahepoi, jersey number kahepoi. Oh ho. Defender, Sijang ho, mama jing. Defender, jersey number 10 crossing, jersey number 4. Judge alone. Oh. Ui, ball chu kichon pei hi kha hi. Ball chu kimat tang mong o. Phailen Kot in pan kit in. Phailen Kot a kon in crossing, hung in crossing. Crossing hung in, jersey number, defender ho le striker ho kichu in. Jersey number 7 la. Jersey number 7, jersey number 11, 11 a kon in. Crossing. PR7, PR7. Oh, keeper pa nom tah in akimat tan ahi. Ai bo, kisukha khat um e. Ai, he, okay. Hey, hey, hey. Ground sunga lut lou ding. Ground sunga lut phal lou. Lut tau, lut tau. 3-3. 2-2 chun. Phailen Kot Grouping Center in Sijang FC ho langa goal khat ana khum uvin. Tuni tua goal score 3-3. 3-3 ahi tauve. Along lagi lungning o hitin, coach, manager. Alang le lungning tah in kichim u hitin. Lungning tah in um u hite. Go! Okay, chila. Player ho lungning tah in kichim u te. Phailen Kot FC. Oh, 2000 full time. Second half chu chu kichai ta. Phailen Kot grouping center. Na kipa na uvam? Phailen Kot grouping center na kipa uvam? Alang khat a Sijang FC ho jong akipa uve. Draw, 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 hi nalai jin. Lut lou. Tua officer hon. Lut lou, lut lou, lut lou. Officer line bol diu ham. Lut le. Nga diu ahin. Hoisel, hoisel, hoisel. Goal score 3-3. Boi le, boi le. Boi chu, boi chu, ta. FC 3. Ka dip cha vala na nga kana kap lou ta chu. Ka tahsan lou chu. Hoi ta nin bol. Okay, hoi ta nin pe bol. Tua penalty shot out hi ding ti. Yo, ai tho tho cho koi ai lou ti. Ngai da. Bon. Post kon ni, o ni. Come on! We are seven! Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, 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 kikhim doh mo. Hey, hey, hey. Hiche chu ahithei le stage langa hung loi. Na jou ve, na jou ve, no loi va, na jou na. Hoise, hoise, hoise. First player bo kila bo. Jou ve, jou ve. Number patna chiu tin. Special number sa pi diu vin. Luma Kimboi. Phaileng Kot a dingin mipi ho. Phone te pi te. First prize, cash prize hi 50,000 with trophy. Oh, Lucy. 30 hai. Hal wala di khat veu piang ti. Ani de cha. Na ni. Okay, the last item. Tua hi football chaina hung ngai tan, chi hi hop chai wa hele. Benedict. Piang ka no thum piang ko le. Tua ma chu selfie va be se ta hin kap vit, reason nei khat an kap vit chu. Reason nei khat na. Ka kap me. Hai. Si. Captain game so keu tin. Piang ti khat be. Koi la na pan te ya chu. Both side. Ne o se ta si jao na ki chu. Video proof me, guys. Video proof me. Tu sunga Champion Cup runners up cup hi. Hin dia hin. Kum ni kisama la la chu thei na. Chi ni ha so ke tu win team na ken nei ve. Cash prize chu 50 hin champion na. Runners up chu 30 he. Chu chu, phat na, sei hi tua hi kan sei tu hin. Tu hin, judge a, volleyball judge a ni panpiu. Bul tai kai no ya ni panpiu. Judge a, volleyball judge a ni panpiu. Pa sei tha bul chen pa min te. 2025 football champion goes to Lazy! Si! Oh, si! Penalty! Happy day, happy day, happy day, ma champion e. Chief guest, muna sun pa min te. Na bon wa ding kom vo. Champion team. Peu vo, peu vo. Oi, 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 oi. Oi. Camera pa chu chu ve no. Video he. Football champion goes to CNFC. Okay. Hello, hello, hello. Langa di so, langa. CNFC. Hey. Ban di so, na fence so. Na fence so di so, no, di na. Na fence so. Langa ko ta. Kin do na. Torchlight dia mo. Torchlight, torchlight.